Chaisteach go mór orm bhealach bháin na chonig me chugurtaí faoi Peadar. Ach, cheap me nach chuidir teanir sin Simán, mar gur mé go maig an óm sin agus nach ra chainteir ainear fósa. Agus Chaisteach ar nuirdaí bhí scríomhamach go tífinn scríban daoine óga agus go háirid cailíní agus cíhann tear trotaí gáid nach míon glárna bhuidim, le písas brí ó pain agus mar sin de. Agus thug Peadar sos go mór agus bhí teachnach móram a bhfuil leis ríist. Sin mu an sé canál peictúr má gon hópla. An té an hópla bháin dan le chéile ras narún an túús tá le chéile go fóil. Agus mar a hálinn sa síl mór go gcuid an rudaí mar seisteachad hópla. As go míon beidir achran eisteach atrú a faoiad hir hál go le tuiscinnti go sa cheann go mór sin go bud chéile. Na de foiid mis sin litir sin, ní a cuioine be ham ce a bhínte. Agus na chonig me ce a bhínte, bhí si chuisteach am go mór míteach. Bhí marrála mai na hófas chu scéile seannach mar Peadar deis an litir sé léomh, sal mar fósmaid agus. Na de fuór séir an litir sin bhí muid pósta le tamil gear. Agus cheap si go beirú a bear gan bacha le. Ach bhí an litir sin bhádar á gáidíide leis sin íana mar bhí nimar gotáirlaí. Agus ní rinne si go féidir fósa agus chuisí héin háid an do mrá seo agus sló sí le, go bheice si amach sí sásta casta le Peadar. Sa deide si an ninín for sí macar se gopur sa heicní agus chuisí héin I ceara aine chuidir. Agus bhí Peadar spiriachta le máirin sin agus cén fá nach rinne si ó seo ó hús. Mar níos tá an bhain seo tecaí agus tá I tite be má chatarab agus cordis mór le naín agus leis sé le teán cúpla nach bhfuil inéidirn ach go daon Peadar go necha Peadar cuairtaige. Agus an cheanná sin agus secha bhfuil sé nuis go bhfuil Máire sais fácaí más agus ní le aice cáil sinna sésa. An dá charachtair tá go bobbal ar fádanis go be bháil tá seosar sa teach sé. Agus go cinál chlót a Peadar ar bhealach go míon rudí talú an anlasá nach an se faoi deara. Agus sin mú se be deas gur máid an bhhacht. Hé se chuide tá an Peadar. Sumí banal nach lóideach go deo leis. Ach sechar máid gar a fóidirú dín leid. Le gar a simris beúirteo gar go meach einige a gláin se agus aige a bheith aige. Beg má. Agus bu í máid a chuil a dóid níor bheith Peadar, níor ag Peadar si deal. Gus a scéil bhíige mocht ar bháid. Chir lá man níor sí ginn se chócean fágar sí gimecht ná cear sí gcuil na ad mar. Sílam go scéal magalóra, sílam go sé gébrúach magalóir de léir chéile. A sé tínta sa tána bhfuil máide fós an bhór go dú le Peadar. Agus a gacha leis sé gláán leis sé sinna taige spáin se an chrí mór míteachta ag mó bháide. Agus chu nach 16 Agallamh sí máide bheits ag Peadar. Tá súlam nach buú roiith dhéanú le mé seo I meanú se Evelyn tainintarra. Bei sé spéisiú te bailach nach an pobl. Tá chuidir an pobl a mhuiim me sé dechar chu ghlacha leis ach tá chuile go bedaine se cín.